Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 28 tarík, 6 mac, 2024. Yíantu mor báiyain kessú decór hálotor hóbor ókkol. Tái añárar zibá mastor Tun King asé, Brooker president, íbar torfóttun ekkán statement zari goijjé. Arkan elakar mazé duní part or mazé military edde eliyaré maramari ónor zoriya Rohingya ókkolor uore de asé abbaró gonohottá cúru óiye. Zibá de asé juktorashtor bhittik hoilé London bhittik zibá Rohingya songothon Brooker president asé, zibá mastor Tun King asé, íba hoódde Arkan elakar mazé Rohingya ókkolor de asé abbaró gonohottá salar. Tóile ziyán report íba leikké híyanor mazé report motafek íba de asé antorjatik ziín zeduggún dec ókkol asé ítarare de asé yían toratorittú toratori mani yíanor ekkán kiniyar bolla result bair goríbolla íbar torfóttun beca beci request goijjé. Íba aró report onuzai leikké Arkan elakar mazé ehón bortomane de asé 6 lak foijjonto Rohingya asé, hítara de asé ei adde military council loi maramari ónor zoriya manúic ín de asé beca beci kiyót fori giyé goi, dukkót fori giyé goi, hostot fori giyé goi, gór sára fori giyé, tor sára ói giyé goi. Ar de asé tara genocide háre duní part ottún. Ei failiyo hítarare marer, military failiyo hítarare marer, héndilla duní part ottún de asé tara genocide há cúru goijjé. Tóile nisottún aró leikké de 2021 or mazé 21 February de asé ei sorkar hári félonor baade, military dohól gorónor baade lóti ziín de asé hána fina háiddo ókkol dafuli fir de asé ziín háiddo faiddo ókkol aitó, siriksar mani daktor ókkole siriksa dito de iín bekkún de asé fottékkan de asé ki ói giyé goi, fot bondo ói giyé goi. Te military ye de asé aró, te military torfóttun de asé aró Rohingya ókkolore de asé endilla senabahinit military mazé golaiye buli hoór, military mazé golaiyore de asé e torfót, er muúntu de asé dhal banaiyore de feçá héng hoiyore Brooker president or fokkóttu de asé clear goijjé. Tóile yíanttún de asé Brooker president or fokkóttun aró hoódde ki híbaye aró statement zari goijjé de híyanor mazé asé híyan UN or mazé request goijjé de hotá uwá. Tóile héçe hoódde military adde eliyaré de asé maramari ónor zoriya cót cót házar házar manúic ókkol de asé moijjé ar de asé beca beci de asé duk faiyé de asé. 2 lak foijjonto de asé ki óiye manúic, refugee boinne Arkan elakar mazé, adde military loi lorai ónor zoriya mazóttun 2 lak foijjonto de asé Rohingya ki ói giyé goi, gór sára tor sára ói giyé goi, hítarattún de asé ehón háibar loibar de asé beca beci zorurot óiye héng hoiyore leker. Aró hoódde Brooker president zibá chairman mastor Tun King asé, íbar torfóttun 2020 salor mazé asé ICJ r mazé diyan gonohottar de asé mamla ehón salai loi zar, híyanore de asé mumikká kengóri loi zaibólla, aró de asé zothil báfe salai loi zaibólla buli de asé fura duniyare íbar torfóttun de asé ki goijjé, request goijjé. Tóile de asé adde military loi lorai gorónor zoriya de asé beca beci Rohingya ókkolore de asé mani juddó oforad goille genocide uwá cúru goijjé, ar de asé mani manúic mara ar gór sára tor sára uwá de asé beca beci ki ói giyé goi, beci ói giyé goi. Junor 18 tarík de asé zibá zatisonghor mazé 56 baror de asé manobadhikar kaunsilor zibá de asé mitin óiye, mitinor mazé de asé U Tun King hoódde Rohingyar zibá de asé Brooker president asé, híbaye de asé hotá iín tulí dóijje. U Tun King zatisonghor 56 baror de asé zibá manobadhikar kaunsilor mani zatisonghor mazé de asé mitin boiccé de mitinor mazé de asé hotá iánor de asé sáf gorí ki gorí dóijje, tulí dóijje, héng hoiyore leikké. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Yián arekkán report, Bangladec edde Bormar simanar mazé de asé, oçá fottú Bormar hókule beca beci dhoóñr dhoóñr abas ókkol aiyér, uottún biman hámla ókkol gorédde, híyanor zoriya de asé Borma, Arkanor elakar mazé Mongdur mazé de asé ziín átiyar doijjé de party, adde military loi maramari soler de, híyanor zoriya bicibbar din de asé binna beca beci dhoóñr dhoóñr abas ókkol, mortar shell ókkolor de asé abas ókkol aiccé de, híyanor zoriya Cox's Bazar Teknaf simana elakar mazé asé ziín decóitta ókkol asé, ítara beca beci dhoror mazé héng hoiyore leker. Simanar hoilé ziín de asé border or mazé asé de ziín bacinda ókkol decóitta ókkol asé, ítara de asé beca beci dhoror mazé Bormar military loi de ei eliyaré de asé maramari soler de hínor zoriya. Dhoóñr dhoóñr abas ókkol aiyér de hínor zoriya de asé ei kuler Bangladecor manúic ókkol de asé decóitta ókkol beca beci kiyót asé, cintat asé, dhorar. Suzar fara hoódde zaga híyanor mazé uggúa de asé mobaile hotábattári hoiyé de héçe mani ehóno de asé maramari soler ar de asé maiking gorédde ki tuáñra fara sair niyoli zogói tuáñra de asé uottún hámla solibo héng hoiyóre de asé maiking gorédde héndilla yó fúna zar mani eçé hottú fún goijjé de eriya Suzar fara hoódde híyanor mazé asé eçe attiyo sózon asé de ítara fún goijjé de óit fare. Tóile beca beci de asé ki asé, tará dhoror mazé asé, eçakor Bangladecitta, decitta ókkole to ki gorer diya, dhorar diya, mane eçakor maramari obosta hárap táke de tolla. Tóile nice to aró beca beci lamba gorí leikké, kempottún de asé héndilla Muhammod Hosen hoódde íba de asé beci bad din beila de asé, Mongdur mazé de asé héndilla fún gorí saiyé, fún goijjé tóile de asé obosta beci hárap, ítara de zaite hór maramari soler, uottú hamla soler. Tóile ocánti tiriya tóile maramarir abas de asé híin ekule Bangladecor ekule aiyér, Bangladecor de ki ói zargói mane dhorot asé, zara leikké de yián óilde Bangladecor report. Yián to arekkán news, yián óilde 80 nouwa foijjonto social samaj héng hoilé 80 nouwa partittún de asé ekkán seçí lekíyaré Zatisonghot de Nirapotta Porisodor mazé foóñsaiyé de. Junor 27 tarík Zatisonghor Nirapotta Porisodot Bormar mazé Ruáingga ókkolore adde ar oinno oinno héndilla de asé hom koum ókkol asé de híinore mani tará duk fadde híanolla bóli taratorittún taratori de asé ekkán zoruri obosta de asé ki goríbolla, zari goríbolla, mani híanor ekkán de asé faisala nama niyalaibolla de asé 80 nouwa foijjonto social samaj songstha mani ar decór bútottu otóba decór bairor de asé duniyailla báfe de zedukkún parti ókkol asé, 80 nouwa partittún de asé tará bekkúne sain dostok goríyaré de asé ekkán seçí hoçé fatháiye, Zatisonghot de Nirapotta Porisodor mazé fatháiye. Héçe bútottún de asé anctouwa songgothon sóho 80 90 foijjonto decóitta ar bairor de asé social samaj hoilé duniyailla báfe de manúic ókkolor torfóttun. Ítara de asé Bormar mazé ziín ehón hálot soler, Ruáingga ókkolor uore ziín Arkan elakar mazé asé genocide soler, ar oinno oinno de asé hom koumola manúic ókkol asé de ítarar uore zulum soler de híinore zulum bondo goríbolla bóli de asé ítarar torfóttun seçí híin foóñsaiye. Anctouwa songgothon sóho hoódde anctouwa songgothon híin de asé uottún nam nohoiyaré hoiyé. Kiyólla nam nohoó de hoilé Bormar de asé hál obosta hárap de yíanolla bóli nam nohoiyaré de asé ítara bekkúne de asé 80 nouwa foijjonto partiye de asé sain goríyaré seçí hían Nirapotta Porisodot de asé Zatisonghor mazé foóñsaiye. Zoruri toratorittún toratori de asé ehón Arkan elakar mazé ziín Ruáingga ókkolor uore zulum soler, oinno oinno koum ókkolor uore zulum soler de híin bondo goríbolla bóli híin hoiyaré de asé tará ei seçí fatháiye. Yián óilde The Arkan Express Newsor report. Mongdur mazé Cúzafara hoódde híanor mazé eggúa dhoóñr ostoro maranor zoriya, mani eggúa bildingor de asé sátot de hán óiyaré, mani góille goi góliyaré ekzon Ruáingga de asé mara giyé, aró tinzon de asé beca beci ki faiyé, duk faiyé. Tóile goto hailla 27 Jun Arkan elakar mazé, ei Mongdu elakar mazé de asé, binna 11 bade Mongdu townor ziyán de asé, Cueza hoór, Cueza fara híanor mazé de asé, dhoóñr ostoro maranor zoriya. Tóile 60 bosóijja de asé uggúa Ruáingga mara giyé, aró tinzon de asé beca beci duk faiyé, hén hoiyaré news motafek zanai. Aró de asé 30 bosóijja uggúa maiyafuaye de asé beca beci gurutor ahoto hoilé beca beci duk faiyé, híbaye de asé sikitsa obostár mazé asé, mane ehón dhaktorhánar mazé bótti goijjá asé, hén hoiyaré lekér. Ziín duk faiyé de duizon maiyafuain asé, hítarar torfóttun de asé MDN hoódde news íbaré zanaiyé de, er de asé dhoóñr ostoro maranor zoriya ei manúic íba mara giyé ar ítara duk faiyé hén hoiyaré leikké. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yián tún arekkán report, yiánor mazé zibá de asé Zatisongottún Bormar de asé protinidhi zibá de asé mutayin goijjé, híbaré aré ASEANor de asé zibá mohasocib asé, zibá de asé Bormar rastrodut asé, Bormalla mutayin goijjé de Zatisongottún rastrodut asé, zibá Australiar. Te íbar loi de asé, ei ASEANor de asé mohasocib loi aró boitók óiye, ziyán de asé Indonesiar Jakarta hoódde zaga yíanor mazé asé boitók óiye, boitókor mazé de asé ítara fañssán de asé yar agottún ASEANe de iín issue diyíl híinor mutallek ham gorí zaibo hoiyé, tóile ítara de asé beca beci mani decór bútoror ham buli hoiyóre, mani ASEAN decór bútoror ham buli hoiyóre de asé ítara de asé ham yíanoré sóoli zaibo ar ham gorí zaibo. Ar de asé ziín de asé ei Bormar bútore de asé mani háite loite muckil óiye de héndilla háite loite no fadde hítaralla de asé sóhojogita mani héndilla hélap foóñsai faribálla de asé bebosta goríbo hén hoiyóre lekér. Tóile de asé fañssán din de asé yar agottún ASEANor torfóttun soros diyíl híinillaré Zatisongo sóho de asé ítara de asé beca beci mocuwara ókkol gorí zaibo hén hoiyóre de asé hotá yían de asé ítara duniya boitókot beci deri hoiyé. Zibá de asé Australiar sabek prodhanmontri Julie Bishop goto 5 Epril Bormar Zatisongor mohasocib bicéc dut hísabe niyog dewa hoy. Zibá de asé Australiar sabek prodhanmontri zibá de asé Julie 20 pek goto 5 Epril de asé híbare Bormar mutallek zatisonghor torfóttun de asé híbare ki gorá giyé, mutayen gorá giyé. Híbar loiyóre de asé ASEAN or mohasocib zibá asé híbar loi boithokot boicce de hotá iín kiliyar goijjé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.